Y tips fydden ni'n rhoi i athrawon neu oedolion sydd yn bwriadu cynnal gweithdai barddoni gyda disgyblion yw ewch ati eich hunan i weithio cerddi. Ysgrifennwch. Trowch ddigwyddiadau'n benillion bach 4 llinell ffraith neu'n benillion bach 4 llinell diflas, sef ots. Ond mae'n bwysig eich bod chi fel un sydd yn ceisio cymell eraill i wneud, eich bod chi eich hunan yn gallu wneud e i ryw raddau. Ac ymarfer yw na, os nad ych chi'n rhywun sydd yn wneud e beth bynnag, mater o ymarfer yw e. Mae cynllun Bardd Plant Cymru yn ddatganiad clir iawn o'r bri i ni'n rhoi ar feirdd ac ar farddoni yng Nghymru, ac o'r bri i ni'n rhoi ar yn plant ni. A mae priodi'r ddoi beth, y syniad mawr bardd ac o'r plant, yn dangos yn bod ni'n cenedl sydd yn buddsoddi yn yn dyfodol diwylliannol ni. I ni'n canu clodydd y traddodiad odyn, ond i ni'n buddsoddi trwy'r swydd hon yn dyfodol ni.